Imaynalla kashankichis llaqta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kay illapachaw p'unchaypi apamusaykichis kay t'uqpa aullagas nisqata. Paykuna takiwasun layqa ñawikuna nisqata chayta uyarikusun qhawarikusun imarayku kay qhelqesqa Samuel Escobar Facebookmanta mañarimun kay takiyta uyarinapaj qhawarinapaj. Chantapis niykichisman kay takiy runas karisanku kay Bolivia suyumanta chayraykus mañariykichisman qankunata. Qhelqarimunaykichista tukuy yachasqaykichista churana chaskisman churarimuychis chay yachayta. Chayman jina pichus tinkonqa kay videowan ñawirenqa chay yachayta chayman jinataj astawan mask'arenqa takiyninkuta kay Aullagas nisqamanta. Chayman jina yanapasun. Chantapis qankuna mañariykichisman chimparimunaykichista qhepakunaykichista k'askarikunaykichista kay canalpi imarayku ichapis kay video o kay takiy uyarispa qhawarispa yachaqasun ichapis waqasun ichapis kusikusun mana yachanichu chayraykus mañaykichis qhepakunaykichista. Kunan rimarisa Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy jueves les traigo al grupo Aullagas. Ellos nos van a interpretar la canción Ojitos Hechiceros en quechua, Layqa Ñawikuna. Eso es lo que vamos a escuchar y ver a petición del suscriptor Samuel Escobar de Facebook. También decirles que este grupo es boliviano, así es que pido a todos los hermanos bolivianos que comenten todo, todo lo que sepan en la caja de comentarios para que la gente que coincida con este vídeo tenga buena información sobre Aullagas y así busquen más canciones y de esa forma apoyarlos. Bueno, pedirles que se queden porque igual que yo reaccionan ustedes y así que apúntense todo lo que piensen, yo también luego comentar. ¿Mm? Empecemos a escuchar, como siempre, lo que yo piense, sienta y ustedes también. Qankunapis llaqtamasis imatachus t'ukurinkichis imachus kanqa sonqoykichispi chayta qhelqarimuychis. Kunan uyarina qhawariyta kay takiyta. Ay, ojitos hechiceros. Aullagas, Wilson, Wilson Aguirre, ¿eh? Otavi, Potosí, Bolivia. Ñapis. Y nuevamente, Aullagas, con este nuevo ritmo, desde la tierra del fandango, Otavi, Potosí. A ver, por eso es importante cuando ustedes eh, ven este tipo de vídeos con bailarines, con vestimentas, presten atención. No todos conocemos todo de Bolivia, pero los artistas nos traen información. Otavi está en la provincia de Linares del departamento de Potosí, entre Potosí y Chuquisaca. ¿Mm? Conozco yo un poquito porque mis padres son de Potosí. Pero al mismo tiempo quiero que presten atención en la vestimenta, en todo lo que llevan. Muchos nos dicen que Bolivia es pobre. No es pobre. La gente se está volviendo floja y la gente se está volviendo en sí floja para todo, hasta para buscar información. Tenemos mucha sabiduría ancestral. En esas prendas, ahí está la cultura del tejido, del hilado, de todo lo que podemos nosotros descubrir y aprender y seguir heredando y transmitiendo esa herencia a nuestros hijos. Es importante por eso que también vean que esos adornos en algunos países son similares. Eso quiere decir para mí, por lógica, que aquí en este mundo hay una sola raza, que es la humana. Así es que no sé qué ustedes qué piensan. Gracias a Aullagas por traernos esto, porque así aprendemos algo. ¿Mm? Así también pedirles que vayan viendo las reacciones que tengo aquí en el. Al canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes y también sugieran a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. ¿Por qué? Porque esta canción estamos viendo gracias a sugerencia de Samuel Escobar. Si no sugiere, pues no lo vemos. Por eso es importante. Yo no traigo las canciones que a mí me gusta, a pesar que me gusta el folclore de mi país en sí, en todo, pero también voy mirando otro tipo de músicas, otro folclore se puede decir de otros países. Es por eso que digo que hay similitud, con otros países en la vestimenta y en los bordados también. Qankuna llaqtamasis uyarisawankichis. Kay Otavi kashan kay hatun llaqta, huch'uy llaqta Linares, hatun llaqta Norte Potosí y Chuquisaca. Chaypi karisan Otavi, kay fandango nin chaypi tusuranqanku. Chantapis qankuna mañaykichisman qhawarinaykichista p'achanta, sarsillunta, loq'on, tukuy ima qhawariychis. Imarayku chayman hina riqsinkichis imachus tiyan kay suyunchispi. Mana tukuychu riqsinchis. Noqa riqsini uchikitallata imarayku tatasniy chay Norte Potosí ladumanta. Chantapis kay qhawarispaqa noqa t'ukuni. Kay pachapiqa uj runalla tiyan. Noqanchis mana astawan askha runaschu tiyan. Wakinkuna nema pay puka pay k'illu mana. Uj rasalla nikun, Noqa runalla kanchis. Chayraykus mañaykichis qankuna qhawarinaykichista. Chayman hina wakinkuna ninku kay Boliviapiqa waqcha wawas kanku, mana ima yachankuchu ruwayta. Pantasanku, imarayku qhawariychis chay tukuy ima p'achas ruwasqa, paykuna t'ipanku, hilanku, tukuy ima. Chayta yachaqananchis tiyan yachachinanchispaq wawanchista. Chayraykus noqa pachilikuni Aullagasta, imarayku rikuchimusan, ichapis maqankuna riqsirqankichis, kunan yachankichisña kasqanta kay Otavi, kay llaqta, huch'uy llaqta Linares, kay hatun llaqta Potosí y Chuquisaca nisqapi. Kunan mañariykichisman qankunata qhipakunaykichista, Chantapis mañaykichisman qankuna qhawarinaykichista kay canalpi tukuy laya takiykunas karisan qhawarinaykichispaq. Chayman hina ima takiy runatachus qhawarikuy uyarikuy munankichis, mañamuychis noqa apamunaypaq. Imarayku imaynatachus kay Samuel Escobar mañarimun kay takiyta, hina mañarimuychis qhawarinanchispaq. Kunan uyarinallapuni. Tusurikuna ni. Oh, en quechua y español, ¿eh? Bueno, se los voy a leer yo lo que quiso decir, pero van a disculpar, me voy a poner mis gafitas porque tengo un poquito lastimada la vista, así que tengo que leer con gafitas. Dice, zapatearikuna ñañitay, le dice, zapatearikuna ñañitay. Hermana, zapatea, le dice. K'achachulita sunqu suwa sipasitay, le dice, ¿no? Entonces, en español quiere decir, hermosa chulita roba corazones. ¡Oh! ¡Qué bien, eh! ¡Qué bien! Después dice k'allkaymillita, no sé si dice kallpaymillita o k'allkaymillita, ahí ya tengo duda. Pero si dice kallpaymillita, eso significa niña fuerte. Payllatapuni munakuni, warmisitay munasqetay, dice, ¿no? Solo lo amo a ella, mi esposa, mi amor. Después dice, sipasitay, mi mujer joven, imillitay, mi niña, k'acha t'ikita, hermosa flor, qori t'ikita, flor dorada, wasimanta imillitay, mi niña de casa. Esa es la traducción y eso es lo que repiten bis. Así es que seguiremos escuchando a ver qué nos dicen en español. Es como una canción dedicada a una mujer, ¿no? Que ha sido niña, que ha sido ya joven y luego ha sido mujer. Mujer porque cuando ya uno se casa, pues se convierte en una mujer porque ya empieza a tener hijos y eso, ¿no? A ver, veremos. Qankuna llaqtamasis uyarinkichis kay runa siminchispi takirimun kay Wilson Aguirre nisqa kay hina sumaqtapuni takiykamun. Qankuna yachankichis imatachus nisqanta, chantapis kunan Castilla qallupi takirenqa chaytapis uyarina. Chantapis nini ichapis takin uj wawaman, chay wawaqa imillitaman sipasman tukun, sipasmanta warmiman tukun. Warmi imarayku nini paqarichimunña wawasta chayraykus nini warmiman. Chayraykus uyarina imananqachis kunan kay Wilson Aguirre. Chantapis qankuna mañaykichisman ima suyumanta qhawamushawankichis o ima llaqtaman chayta qhalqarimuy apachimuaychis napaykunas noqapis apachimusaykichis. Gente, como siempre, pedirles que mencionen desde qué parte del mundo me están viendo, mándenme saluditos, así yo también responderé a sus mensajes. Así que seguiremos escuchando. Hechicero, sipasitay, imillitay, se han robado mis sentimientos. Chatitay, oititay, tus ojitos. Hechicero, sipasitay, imillitay, se han robado mis sentimientos. Chatitay, oititay, charanguito. Ahí está tocando un gualaicho, ¿no? Si es que no he visto mal. Sí, es un gualaichito. Chay hina sumaqta tusurinku. Qué bien bailan. Chay zapateando, ¿eh? Están zapateando. Chay hina sumaq p'achasninpis ari. Kay laduman, haqay laduman, wip, wip. Están bailando, dando la vuelta de un lado para el otro. A mí lo que me gusta de este grupo de Aullagas es que siempre, siempre en sus videos tratan de mostrar algunos pueblos de Potosí, porque yo creo que son de Potosí Aullagas, si es que no me equivoco. Están enseñando casi todo el departamento de Potosí, toda su cultura, como se puede decir, ¿no? Eso es importante y nosotros debemos apreciar. Por eso es importante apoyar a los artistas, aquellos que transmiten sabiduría, transmiten en sí, en su música, alegría, picardía y tantas otras cosas más. Pero, ¿ustedes qué opinan? Ustedes también opinen, no solamente yo, ¿eh? También pedirles, como siempre, que vayan viendo los vídeos de principio a fin. Eso es lo que cuenta en YouTube, a pesar de que cuenta también las suscripciones, pero lo que más cuenta hoy en día son los views. Eso no significa que dejen de, ya saben, den me gusta, comenten, compartan, así me ayudan para que el algoritmo de YouTube pues comparta el vídeo por todas partes. Qankuna llaqtaman uyarishawankichis. Nini, kay pachikuni kay Aullagasta imaraykuchus paykuna ichapis kanku kay hatun llaqta Potosimanta imarayku. Paykuna rikuchimunku tukuy videosninkupi tukuy llaqtitasta imaynachus p'achakunku, imatachus ruwanku, tukuy chayta rikuchimunku. Chayman hina noqa nini kay pacha enteroman riqsichisanku imaynachus Bolivia kay hatun llaqta Potosí nisqapi. Chantapis niykichis qankuna qhawarinaykichista kay video qallarikusqanman hasta tukukunan. Chayman hina munani nispaqamuychis, qelqakamuychis, chaskikamuychis. Imarayku qhawasqaykichisqa yanapawan noqa. Chayman hina kay algoritmo de YouTube nisqa tukuy laya suyusman apachanqa videota. Chayman hina astawan reqsisqa kasunchis kay runa simichiswan. Kunan uyarinallapuniya. Mira chiquita, soba corazones, solterita, mujer bonita, solo a ti yo te amo, mujercita bien bonita. Mira chiquita, soba corazones, solterita, mujer bonita, solo a ti yo te amo, mujercita bien bonita. Tus ojitos hechiceros y pasita y chimilita y se han sobado mis sentimientos. Cachatita y oriquita y tus ojitos hechiceros y Qué hermosa niña, ¿eh? pasita y se han sobado mis sentimientos. Cachatita y oriquita y ¿Han visto los ojos de la niña? Preciosos, ¿eh? Eso significa pues que hay hermosura natural, que es lo que vale hoy en día. No sé ustedes qué piensan, pero ahí les dejo lo que yo pienso. Qankuna uyariwankichis ña kay nisqayta, ¿eh? Chay ñawisnin chay hina k'achitu chantapis mana llimp'ikunchu uyanta, sumaq llimphu, imaynachus kasqanman saphiman hina ancha sumaq chayqa. Kunan uyarinallapuni, ama qhipakuychischu. Sigue, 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 sigue. ¿Cuántos de ustedes están enamorados de ese tipo de mujer? Mashkha qankunamanta munakunkichis chay hina warmita. Ama ch'inkaychischu. Digan, no se queden callados. Qué hermoso, ¿eh? Si lo han entendido, ha sido un amor para siempre. La pareja han visto, se han enamorado, se han conquistado, los ojos hechiceros de la mujer le ha hechizado al hombre, han sido jóvenes y ahora están mayores. Esos son los valores que llevan hoy en día aquellos que aún han adquirido esos valores de sus padres. Eso es lo que yo he entendido de esta canción. Espero que les haya gustado. Como siempre, voy a dejar el link del canal de Aullagas para que ustedes vayan a comentar, a suscribirse, a dar me gusta y a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando a Aullagas. Qankuna uyarisawankichis kay layqa ñawinwan warmi qharita nin nuqa munakuyki kunan qhatirinawayki tiyan qharita qhatirparin ari qhipanta rin chayman hina huch'uyman sumaq warmi imillita k'achita karqa sipaslla sipasllaspataq riqsikun chay qhariwan chayman hina sawarakun kunan paykuna hatun mama hatun tata kanku, ¿eh? Chayraykus nini kay sumaq yachayqa sumaq munakuyqa wiñaypaq kay iskay runapaq. Chantapis ichapis chantapis niyman qankuna pantarpusaniña chantapis niyman ichapis qankuna hina yachaqakunkichisman chay munakuyta. Kusacha kanman, ¿eh? Kunan saqesaq k'aytuta hina kay Aullagas canalninmanta qankuna rinaykichispaq chayman hina qillqakamuychis, munani nispa qumuychis. Chaskita hina apachiychis tukuy laya redes sociales niykichisman chayman hina yanapasun, ¿ah? Kaykamalla waq videopi tinkurpasun.